Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала» ишәзеиҭаҳҳәоит азҿлымҳара иаԥсоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡо атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ: аԥеиԥш лаша, ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал аԥсҭазаашьаҿы иҟоу аиҭакрақәа. Амилаҭтә газеҭ «Аԥсны» ҳаамҭазы инанагӡо ароль. Аҿар еидызкыло, ацентр «Коннект» аатит Гагра ақалақь аҿы. Абарҭ егьырҭ атемақәеи асабшалатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Ауааԥсыра рыбзазара аиӷьтәра, афымца, алашара, аӡы, амҩақәа, ауааԥсыра раамҭа ахьырхырго апаркқәа, ахәыҷқәа рзы ахәмарырҭақәа уҳәа, Тҟәарчал ақалақь ахаҿра аҽаԥсахуеит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ақалақь фырхаҵа иаҭаауа атуристцәагьы рхыԥхьаӡара иазҳаит. Араион анапхгара иалшази аԥхьаҟатәи рыгәҭакқәеи ирызкуп Тҟәарчалнтәи ҳанҵамҭа. Амҩақәа, ашьаҟа ауаа рымҩа, абаҳчақәа. Тҟәарчал уанаалало, ақалақь ацқьара улаԥш иҵашәоит. Аусуратә мш азы ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәам, аԥсшьара мшқәа раан маҷк еиҳахоит. Егьырҭ араионқәа рҿы аус зуа рыҩныҟақәа иаауеит. Тҟәарчал егьырҭ араионқәа изларылукаауа рацәоуп, иара ашьхақәа ирыгәҭылакуп, аԥшӡара ухнахуеит. Ақалақь ахаҿра арԥшӡаразы аусурақәа ирҿуп араион ахадара ахыбра аҿаԥхьа ашьаҟа ауаа рымҩасырҭаҿы ахаҳә ҟьаԥс ықәырҵоит. Еиҭарҳауеит аҵлақәа, акәша-мыкәша дырԥшӡоит. Ари аҵыԥх аусура ҳалагеит, аха ҳзаламгаӡеит, ари ашықәс ахь ииасит, 10 миллионк иреиҳаны аҭахуп анагӡара азыҳәан, уи ҳара иҳамоуп, ус зларуа ҳамоуп, сгәы иаанагоит, мызқәак рышьҭахь ари аусура хыркәшахоит ҳәа. Угәы шьҭнамхар ауӡом, избанзар аҳәынҭқарра аԥыза-министр иоума, иара аҳәынҭқарра иоума, даараӡа ацхыраарақәа арҭоит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп. Иара ус ара иҵегьы аусурҭақәа цоит, ана ишыжәдыруа еиԥш аӡыршәырҭа, афонтан ҳәа иаҿу, ахәыҷтәы кафешка ҳәа, аԥсшьарҭа аҭаацәа рыԥсыршьартә ироуртә аҩыза аҭагылазаашьа ааҵара ҳаҿуп, уа иҳазҭоит 25 миллион, 27 миллион аԥара. Тҟәарчал араион ахада Исидор Дачиа иҳәеит рыгәҭакқәа шырацәоу, аибашьра ҟалаанӡа Тҟәарчал ахаҿра иагәыцәыз аканат мҩеи ақалақь ахь ухазгало амардуани аиҭашьақәыргылара уҳәа. Ақалақь иаҭаауа ауааԥсыреи араҟа инхои раамҭа ахьырхыргаша аҭыԥқәа реиҿкаара иприоритет хаданы араион ахадара аҿаԥхьа иқәнаргылоит. Уи аҿы атәыла анапхгара адгылара ҳарҭоит ҳәа азгәеиҭоит Исидор Дачиа. Ақалақь еимаздоз, хыхь иҵаҟа еимаздоз алестница площадка ҳәа уҳәозар урысшәала, убригьы 5 миллионк иҳазҭоит, уи уа даараӡа иԥшӡоу, иссирхо ҭыԥхоит, уи иахьа макьана уи ҳамҳәаӡацызт, ицәырҳамгаӡацызт, иаарласны аусурақәа ирылагоит, уа иҳазҭоит 5 миллионк инацын. Уа, нас, аԥшьаҩцәа ҳзаауа ус аҭаацәа иалароума, асахьаҭыхырҭа ԥшӡасы, абас убра иҟалоит ҳәа убра сгәы иаанагоит. Иара ус апарк убри ихадоуп ҳәа зысыԥхьаӡо уброуп, апарк ҳазҿыз ҳалгеит, хәыҷык аҭах инхақәаз ыҟоуп, аха уи сынтәа шықәса ҳалҳаршоит. Убри апарк иаццоит. Абри аӡыршәырҭа, абри афонтан ҳәа ҳазҿу, ахәыҷы кафешка ҳәа ҳазҿу, нас абри алестница, абри еимаздо аҵаҟатәи ақалақь, ахьтәи ақалақьи, убри акны иаауеит, убра даараӡа иԥшӡахоит, иааиуа рзоума, ус инхо рзоума, аԥсшьарҭа, нас аҿар иқәынхо рзоума. 200 цыра инарзынаԥшуа, аҿаԥса змоу амардуан аҿы 50 шықәса инареиҳаны иҵуеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгеижьҭеи. Араҟа иаарласны уи аусура хацыркхоит. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, ҳаамҭазтәи анормақәа ирықәшәо иҟаҵахоит. Иара убасгьы амратә лашарбагақәа ықәыргылахоит. Ирыцқьатәуп, ишәтәуп, ҵаҟа аҵла каҳан, абри ҩ-отсек, ну, ԥшымаха иархәаны иҟоуп, убри иамахны иҟаҵаны иаганы иаҭатәуп. Атуристцәа зларацәахаз ала Тҟәарчал азын имаҷӡам, абри аԥхынра азыҳәан мышкы 300-400 еиҵамызт иаауаз. Абрагьы еилаҩеиуа ыҟоуп. Убри аҟынтә, ну, ишыҟоу жәбоит уажәы, технологиа ҿыцқәа ыҟоуп. Абри арезиновая крошка ҳәа ирҭәаны иақәҵан, нас аӡынгьы иманшәалоуп аныҟәара, иара аԥшӡарагьы даара иԥшӡоуп. Алашара рбагақәа ҟаҳҵоит, алашара рбага Ну, сара иахьынӡаздыруа, Аԥсны апарк аума, скверқәа роума, уаҩы изаҟаӡам. Солнечные батареи ҳәа ззырҳәо, убарҭ алашара арбагақәа ҳаргылароуп, 25, 24 абас цыра. Тҟәарчал ақалақь аҿы инхоит 4500-к инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Ҳара ҳхықәкы аусурҭатә ҭыԥқәа раԥҵара, зықалақь иалҵыз ауааԥсыра рырхынҳәра ауп, иҳәоит араион ахада. Абра сара аус сыжьуеижьҭеи ԥшьышықәса ҵуеит. Убри абыржәы ацлара иалагеит ақалақь аҿы ауаа иқәынхо. Ацлара алагеит. Уи сара излаздыруа убриоуп, ара иҟаҵоу рацәоуп уи азыҳәан, излагәаҳҭогьы ҳамоуп. Ара зышьҭазикуа рацәаҩхеит, иаауа анхара зҭаху рацәаҩуп. 1000-ҩык инарҳаны аусура аҭыԥ сынтәа шықәс ҳазыԥшуп аартра абри иадҳәало, арацәа иадҳәало аҟынтәи даараӡа уи ара иқәынхо даргьы саргьы абас абра инхо, абри иадҳәалахоит ҳәа, аусура ҭыԥқәа аатуеит ҳәа, абри ҳазыԥшуп, сара агәра ганы соуп ишҟало. Тҟәарчал ақалақь аҿы аус ауеит аџьармыкьагьы. Мчыбжьык ахь хынтә раалыҵ рыман иаауеит ааигәа-сигәа иҟоу ақыҭақәа рынхацәа. Иҳәатәуп, шықәсқәак раԥхьа араҟа аџьармыкьа аргылара ишалагаз. 22 миллион мааҭ аԥарагьы ақәхарџьын, аха макьана иҟаҵатәугьы рацәоуп. Аџьармыкьа уанааҩнало иубоит аҭыԥқәа шымазеиу, зтауар зманы иааиуа иахьықәырҵаша ыҟоуп. Аԥша, ақәа, амра уҳәа аԥырхага рнаҭом. Араион ахада Исидор Дачиа иазгәеиҭоит, сынтәатәи ашықәс иалагӡан иагу ахәҭак акәзаргьы ишыҟаҵахо. Ҳара 22 миллион нахҭнаҳҵеит. Абри актәи аргыларатә ҳалгеит. Аха иҵегьы шә-миллионк инареиҳаны иҳамоуп асмета ҟаҵаны. Иахьа ҳҳәартә ҳалшоит, ауаа аус урлартә инеиртә иҟоуп ҳәа, аха хәыҷык ҳара администрациа аума, иара усас аума, макьана ҳақәшаҳаҭӡам. Избанзар, убри знык аусура иалагар, нас иаанхар ҳәа абри хәыҷык ҟалоит азыҳәан, абри аҟынтәи сара сгәы иаанагоит, ари ашықәс иалагӡаны, иара ус абжа акәзаргьы ҳаԥшаауеит, иацҵахоит иҵегьы ргыларақәа, рҽыԥсахрақәа ирацәоуп уа, уа зегьы ԥсахтәуп. Маншәаланы аус руа, ауаа неиуа, насгьы ҳҭахуп убри хымш роуп ус анауа, ҳара ҳҭахуп иҵегьы аԥхьаҟа ҳцарц азыҳәан, ауаа иацларц азыҳәан. Ақалақь ауааԥсыра хәыҷгьы дугьы раамҭа ахьырхырго абаҳча аиҭашьақәыргылара хыркәшоуп. Иҟоуп атәарҭақәа, алашарбагақәа, ахәыҷқәа ахьыхәмарша аҭыԥ. Ауааԥсыра ирҳәоит, маҷ-маҷ акәзаргьы, иҟоу аԥсахрақәа ишеигәырӷьо. Очень даже стараются вот что-то сделать, чтобы, ну, было уютно, было красиво, чтобы, ну, комфортно было. Вот, например, нас в пожилом возрасте, так сказать, не детский возраст, и то нас вот сюда тянет, потому что здесь красиво. Вот хотя бы посидим, на солнышке погреемся, и вот эта вот красота вот здесь перед нами. А потом это же весна, это лето, это деревья распускаются, это где-то цветочки появляются. Поэтому, ну, пытаются как-то что-то украсить. Просто понять можно, что финансовое положение не совсем хорошее. А то, конечно, и дай бог, чтобы, живя здесь, мы радовались этому, и чтобы было и уютно, и красиво, и хорошо для всех. Исидор Дачиа иҳәоит рықалақь аԥхьаҟа атуристцәа зҭаало аобиектқәа аргылара ахьалшахо аԥеиԥш змоу акы акәны ишыҟоу, уи азы иахьа аусура ишаҿу. Абри атуризм иадҳәало ахьы ҳаиасырц ҳҭахуп ҳаргьы, Тҟәарчал идҳарбаша ажәлар иааиуа, Урыстәылантәи дааима, ус ара Аԥсны дынхома, иџьазшьо ыҟоуп, даара абра Аԥсны инхақәоу изымбац, аԥшӡарақәа зымбац ыҟоуп азыҳәан, ҳара абри атуризм иадҳәалан апроект ду ҳамоуп. Ишәгәалашәозар акәхап, аибашьра ҟалаанӡа ара абри аканатная дорога ҳәа ауаа ныҟәызгоз 1100 метра иахьа ус уӡом. Уи егьа ԥара азоушьҭуп, ауаа ҳрышьҭоуп иааны иазгәазҭаша, иҟазҵо, ус аԥсшьаҩцәа ҳзаауама, иқәынхароума, даараӡа исырҭыԥхоит, убри 1100 метра Аԥсынтәыла уаҩы изыҟаӡам. Иара ус Аԥсынтәыла нҭыҵгьы ыҟамзар ҟалап, сгәы иаанагоит, абас иаҳа аԥсҭазаара аҽаԥсахуеит ҳәа убри ҟаҵаны. Иҳәатәуп иара убасгьы, абиуџьет аҿы ишарбоу ақалақь иагәылсуа мҩаду акатран ақәҵара иаарласынгьы ихацыркхоит. Ажәакала, шьаҿа-шьаҿа ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал ахаҿра аԥсахра иаҿуп. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, «Сабшалазы». Сынтәа аҳәынҭқарратә газеҭ «Аԥсны» аиубилеи азгәарҭараны иҟоуп. Амилаҭтә газеҭ иахыҵран иҟоуп 105 шықәса. Раԥхьатәи аномер аҭыҵра даара акрызҵазкуа хҭысны иҟалеит аԥсуа милаҭтә кьыԥхь азы. Агазеҭ аҿиара амҩа хьанҭан, иуадаҩын, аха ус шакәызгьы, аԥсуа милаҭ рҿахәы зҳәо акы акәны иҟан. Иахьагьы агазеҭ «Аԥсны» ахықәкы нанагӡоит. Иара иахәҭакуп «Аԥсны Медиа Гәыԥ». Уи иабзоураны агазеҭ иамоуп аелектронтә версиагьы. Сколлега Наала Чхинџьариаԥҳа дымҩахыҵит аредакциахь. Ҳаицахәаԥшып уи иазлырхиаз анҵамҭа. Аамҭақәак раԥхьа ҳабацәа, ҳабдуцәа ажәабжь рызназгоз агазеҭқәа роуп. Ари ахықәкы назыгӡоз раԥхьаӡа иргылан амилаҭтә газеҭ «Аԥсны» акәын. Аԥсуа жәлар рҩыра аҭоурых иахәҭаку, амилаҭтә кьыԥхь ахаҿра аазырԥшуа агазеҭ «Аԥсны» шықәсқәак раԥхьа мчыбжьык ахь ҩынтә иҭыҵуазҭгьы, иахьа знык ауп ианҭыҵуа. Иуҳәар алшоит есымчыбжьатәи агазеҭ акәны иҟалеит ҳәа. Ф-даҟьак аманы иҭыҵуеит. Агазеҭ аредактор хада Ахра Анқәаб иҳәоит, акьыԥхь аҭагылазаашьа акырӡа ишыуадаҩхаз ҳазҭагылоу аамҭазы. Мчыбжьык зныктәи агазеҭ аҭыжьымҭа анахьыӡха, даҽа формак ала иҟазар ақәнагазар ҟалап. Ф-даҟьак ракәымкәан, аа-даҟьак рҟнынӡа уҩыза ажәалагала ҟаҵан, аха уқәҵа гәаҭан ушьапы иҵых рымҳәои ҳажәлар, убысҵәҟьа макьана аа-даҟьак инагӡаны инаҳҵо ҳамаӡам акәӡам, мап, инаҳҵо ыҟоуп, хымԥада, инаҳҵо ҳауа, аха, нас, ҳҭыжьра иҭзыжьуа ҳтипографиа, ҳқьаад уҳәа, маҷк ҳнызкылақәо ыҟоуп, ажәакала. Иҩбахаз даҽакгьы, ҳаамҭа ахьааихьоу, ихьԥшым агазеҭқәа, иҳәынҭқарратәым аҭыжьымҭақәа ԥшшәыла иҭыҵуеит, ишаҳдыруа еиԥш. Ҳарҭ макьаназы, иахьа уажәраанӡагьы, макьаназы ахьӡми, аԥшшәы амаӡамкәан ауп агазеҭ зҭҳажьуа. Уи атипографиа даҽа ҭыжьымҭак, даҽа техникак ааухәарц азы, имаҷымкәан амал аҭахуп, ирацәаӡоу, миллионла иркуеит уи атипографиа ашьақәыргыларазы. Аусбарҭа «Аԥсны Медиа» аиҳабы Роберт Џьопуа кыр иҽызҵәылхны дадҵаалахьеит, дашьҭаҵаахьеит, иҭиҵаахьеит, аха аҳәынҭқарра аҿынтәи макьаназы уи иахҭнаҳҵо аԥара ала ҳкәадоуп, ҳкәадагәышьоуп. Агазеҭ «Аԥсны» атираж ҵыԥх 600 рҿынӡа инаӡон, сынтәа уи ахыԥхьаӡара 300 рыла еиҳахеит. Амилаҭтә газеҭ «Аԥсны» аҳәынҭқарра аҟынтәи иазоунажьуа ахарџь азхоит аколлектив руалафахәы ашәаразы, иара убас агазеҭ аҭыжьразы. Араҟа аус зуа дара ажурналистцәа нас руалафахәы ироуа, нас агонорар иацло уаанӡа, егьырҭ ашықәсқәа раан, хымԥада, агонорар даҽакала ишьақәгылан, иаҳа нас агонорар цәаҳәак азы 5 мааҭк ҳәа ишьақәыргылоуп уажәы. Ацәаҳәа закәу, нас, иара занааҭ идыруеит, еиликаауеит ахәаԥшҩы изыӡырҩуа дзусҭазаалакгьы. Ахә маҷуп узҳәом, егьырҭ анҭыҵтәи ҳҳәап. Ҳаишьратә жәларқәа рҟны, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟны аҳәынҭқарратә газеҭқәа русзуҩцәа убри агонорар ахә иршәои ҳара ҳҿы ишәои анеиҿурԥшлакгьы, ҳарҭ акырӡа ҳиеиӷьуп. Аиашазы, аусура ҟәнушьо иҟаӡам, иуаҭәоумшьаратә иҟаӡам, ажәакала. Убарҭ зегьы ираԥыганы ажурналистикахь зшьаҿа ихызгаз аҿарацәа агазеҭ ахь рырхьаԥшра акырӡа иуадаҩуп, аха ааигәа узеигәырӷьаша хҭысқәа убратәы иҟалеит. Агазеҭ иааднакылеит ԥшьҩык аҿарацәа. Гәыкала ззанааҭ бзиа ибаны, ҭакԥхықәрала иазнеиуа роуп дара ҳәа еицҿакны ирҳәоит рнапхгаҩцәа. Уи арҵабыргуеит аҿарацәа рыҿцәажәара, рхәыцшьа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет ажурналистика аҟәша аҩбатәи акурс астуденткоуп. Араҟа ҳара нас астудентцәа аус аҳуеит агазеҭ «Аԥсны» аредакциа аҟны. Аусура ҳалагеижьҭеи ианвар амз иалагӡаны ауп ҳшалагаз. Уи аԥхьаҟагьы ҳара араҟа апрактика ҳахысуан аԥхынра, мызкы, уи мызкы иалагӡаны иаҳҵаз, иҳаҳаз даараӡа ирацәоуп. Ҳара уи амз, нас амзазы ҳара аусзуҩцәа русушьа ҳахәаԥшуан, еиуеиԥшым ртекст ашьақәгылашьа, ишеиҿыркаауа уҳәа, убас ҳарҭгьы нас хәыҷы-хәыҷла аинтерес ҳгеит, насгьы ҳадрыԥхьалеит. Сара уажәы стәоуп ахԥатәи акурс, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет ажурналистика аҟәша, иара убас иара сара сзанааҭ хықәкыла аредактирование ауп изызку. Сара аус шахәоз сгәаԥхеит, насгьы Ахра Владимир-иԥа исеиҳәеит, абас иҟоуп алшара, бара, нас, блекциақәагьы, иара абра аусурагьы иахьыбгӡаларц азыҳәан, сара сзы ари ԥышәа дууп, схы ԥысшәоит, аредакциа аҟынтәи салагарц сҭахуп, раԥхьаӡа аҩышьа анысҵа, нас кьыскьы журналистк иаҳасабалагьы сшьақәгылоит азыҳәан абра аредакциа алсхит. Иахьатәи аамҭа азыҳәан сара схы ԥысшәоит аверстка аҟны, исҵоит, снапаҿы иаазгоит ҳәа саҿуп, иара убасгьы нас адҵақәа ансыҭо, Ахра Владимир-иԥа инасыгӡоит, еиуеиԥшым астатиақәа сыҩуеит, искьыԥхьуеит. Агазеҭ аштат 14 ҭыԥ рыла еиқәыршәоуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп зықәрахь инеихьоу аԥышәа змоу реиԥш абжьаратәи абиԥарагьы, уажәшьҭа аҿарацәагьы. Агазеҭ Аԥсны адаҟьақәа ирнылоит еиуеиԥшым аполитикатә, асоциалтә, акультуратә, аспорттә хҭысқәа ирызку анҵамҭақәа. Иахьатәи аамҭазы агазеҭ Аԥсны иамоуп ахатә саит, аҭыԥан иҭаргалоит агазеҭ ианыло астатиақәеи ажәабжьқәеи. Убасгьы агазеҭ аҩныҵҟа ицәырҵит арубрика ҿыц, Нхыҵ Кавказтәи ҳаиашьаратә жәларқәа рыбзазашьа атәы уазҳәо. Абра иҳәатәуп агазеҭ шықәсқәак раԥхьа аахәаразы алшара шыҟаз, аха уажәы шамахамзар џьаргьы иуԥылаӡом. Уи здызкылоз аҭирҭатә дәқьанқәа русура ахьыхдыркәшаз азы. Агазеҭ ахә 20 мааҭ ҳәа ақәуп, аха аҭирҭақәа, рыцҳараны аҭирҭақәа ыҟаӡам дара, акы, ҩбагьы агазеҭ уажәы Аҟәа араҟа ауаҩы иԥыхьашәар ахьалшо, зегь бзиа еицырбо аҭыԥ Брехаловка унеир уаҟа иуԥыхьашәоит, ҳа ҳгазеҭгьы Республика Абхазиагьы уа хәшәаны акәымкәаны, малаҳәа уаҩы игар илшоит уаҟа иқәуп. Егьыс ҳгазеҭ аларҵәара азыҳәан аԥочта ауп знапы ианыз, аха ара уажәы аԥочта аасырзашшуа ҳәа акәӡам, аха инаамҭаз, иахьахәҭаз, иахьақәнагаз, мамзаргьы инеиуамызт, иаҳҳәап, уажәы Пицунда ақалақь аҿоума, мамзаргьы Тҟәарчал ақалақь аҿоума уҳәа, уахь инаамҭаз ҳзымцаӡеит, иаҳшьҭуаз даҳмоуӡеит, излаҳшьҭуаз ҳмоуӡеит уҳәа, абарҭқәа ҿыҵгақәа ҟаҵаны иара наӡаӡомызт. Иахьынаӡозгьы араионқәа рхадарақәа рҟны, ақыҭақәа рзы изныкымкәан исҳәахьеит, нас аиҿцәажәарақәа рҿы, арадио аҟынгьы, ателехәаԥшраҿгьы, иара сымҳәаргьы, усгьы-усгьы инеилак иаҳбарҭоуп, араион ахадарақәа рҿы уаныҩналалак, ақыҭақәа рыхьӡқәа ақәыҩны иқәҵаны ирымоуп, мчыбжьыла, мызла уа инхо ыҟоуп. Раԥхьаӡа агазеҭ Аԥсны еиқәзыршәази иҭзыжьзи амилаҭтә литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа шиакәу зегьы еицырдыруеит. Иара дазҿлымҳан ижәлар алашьцара иҵган аҵаралашара амҩа ранҵара. Абри акәын агазеҭ хықәкысгьы иамаз аҭыжьра анеиҿикаауазгьы. Ари ахҭыс ҟалеит 1919 шықәса рзы. Иахьа амилаҭтә газеҭ иаҵагылоу абиԥарақәа зегьы ирҳәо акоуп, агазеҭ аԥхьаҩцәа рацәаҩхо аԥеиԥш бзиа аиурц. Ара агазеҭ аҿы аус зуа ҳамацара ҳакәӡам ари агазеҭ зтәу, ажәлар иртәуп. Агазеҭ знысхьоу ауадаҩрақәа, аԥсуа жәлар знысхьоу ауадаҩрақәа агазеҭгьы ирыцанысуа иааиуеит иахьа уажәраанӡа. Ҳара хықәкыс иҳамоу ҳажәлар рхатәы бызшәала рҿахәҳәара, автортә материалқәа рыла аԥхьаҩ иадыԥхьалара, абри агазеҭ иҵегьы аԥхьаҟа, иахьа аҿар ҳадаҳкылеит, даараӡа ҳгәы иахәоит, убас аԥсышәала иҩуа, ихәыцуа, ицәажәо аҿар иҵегьы имҩахыҵып ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ажәытәцәа аԥсуара шаҟәнышьшьыло убас еиԥш, убри шьаҭас иганы, аԥхьаҟа иҵегьы абри агазеҭ еизҳаны, еиҵыҵны, уаанӡа иамаз ахьӡ-аԥша иоуны, аԥхьаҟа ишцо сара сгәыӷуеит, агәрагьы згоит, убыс иҟалап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Агазеҭ Аԥсны аамҭак азы Аԥсны ҟаԥшь ҳәа иҭыҵуан, уи ианылон апоезиатә, апрозатә ҩымҭақәа. Урҭ рнаҩсгьы атематика амҽхак ҭбаан, акультура, асовнхара рҟынтәи ажәабжьқәа, азауадқәа русура иазкыз анҵамҭақәа, аспорт жәабжьқәа, иара убас ирзааҭгылон аҳәаанырцәтәи ахҭысқәагьы. Усҟантәи аамҭазы агазеҭ аҿы аус зуаз Борис Қаџьаиа, иара уажәгьы агазеҭ амаҵ азызуа, ибзианы игәалашәоит аинформациа шеизыргоз. Усҟан иҟамызт адиктофон ҳәа акагьы. Абри ижәбо ақьаад хәыҷқәа рҟны акәын аинформациа ахьанырҵоз. Сара сыԥсҭазаараҿы ҩнык ӷьазӷьазуа исызмыргылеит, мал дугьы исызмырҳаит, аха абарҭқәа зегьы иреиҳаны пату зқәысҵо, ҳаҭыр зқәысҵо, гәадураны исԥхьаӡо, Дырмит Гәлиа раԥхьаӡа ихациркыз аԥсуа газеҭ аҿы Аԥсны иахьа уажәраанӡа аус ахьызуа. Шьҭа 50 шықәса ҵуеит абри агазеҭ саадәылымҵӡакәа аус зуеижьҭеи. Аусура ирыдыркылоз абри, мызкы ҳәа дрыдыркылан, абри аиҭагара аус дазыркуан аԥхьа. Снапаҿы ианаазга нахыс агазеҭ амаҟахы саҿаҳәалахеит. Уажә ажәытәан са схаан официалтә материал ҳәа иҟаз хәдацәахьы, Москвантә, Қарҭынтә, Аԥснынтә, ари аиҭагаҩ убас дыҟазар акәын, акьыԥхьҩы дналыдгылан, дналхагыланы аурыс текст аашьҭыхны аԥсышәала апыҟҟаҳәа иҳәар акәын. Ара утәоу, угылоу, акаҳуа ажәуагьы унеиааиуа ус иакәӡомызт, атипографиа ԥшын. Убас иазыҟаҵаз сара срыхьӡеит. Владимир Николаи-иԥа Ҳашларба дыҟан, Рауль Лашәриа, Золотинск Гәлариа ҳәа дыҟан, урҭ адунеи рыԥсаххьеит, рыԥсаҭа бзиахааит. Абарҭ иаарымданы, абас иахьа уажәраанӡа саауеит. Агазеҭ ари рҿиаратә усуп. Ара ахәыцра аҭахуп, аԥшаара аҭахуп, дасу иус ҭакԥхықәрала азнеира ажәытәан иҟаны, иахьагьы иҟоуп. Иахьа хар ҳамаӡам, аҿаргьы ҳамоуп, ааигәа иҵегьы агазеҭ аиҳабы Ахра Владимир-иԥа Анқәаб ибзоураны астудентцәагьы ԥыҭҩык ҳадаҳкылеит, агазеҭ иаҿцаауеит, уи даара уаҩ игәы шьҭызхуа усуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳгазеҭ асаитгьы аиуеит, иара убас ахаҿԥшрагьы бзиоуп, аҭеиҭԥшра бзиоуп, агәаҭагьы бзиоуп. Сынтәа жәабран 27 рзы агазеҭ аиубилеи азгәаҭахоит. Амилаҭтә кьыԥхь иахыҵраны иҟоуп 105 шықәса. Арыцхә аҳаҭыр азы иазԥхьагәаҭаны иҟоуп аиубилеитә номер аҭыжьра. Иара аадаҟьак рыла ишьақәгылазаауеит, уимоу ԥшшәы рацәала иҩычазаауеит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҿар рцентр Коннект аусура иалагеит Гагра ақалақь аҿы. Аиԥш зеиԥшу ацентр раԥхьаӡа акәноуп ишаартыз. Уи иаартра ҵакыс иамои аԥхьаҟатәи агәҭаки Зариа Кәарцхиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Раԥхьаӡа акәны Гагра иаатит аҿар рцентр Коннект. Уи ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа еизарц ахьрылшо офисны иҟалоит. Аҟазаратә классқәеи аусутәи аиҩызаратәи еиԥыларақәа ахьымҩаԥыргаша ҭыԥхоит. Ас еиԥш иҟоу ацентр аартра аидеиа лазцәырҵит Аԥсны ашьақарчымазаратә еилазаара апроект аиҿкааҩ Асида Адлеиԥҳа. Лара апроект анагӡараҿы адгылара лнаҭеит Гагра араион Ахадара абаҩрҵәыратә культуреи аспорти аҿар русқәа рзы аилак. Аҿар рцентр аартра гәахәарыла ирыдыркылеит Аԥсны ашьақарчымазаратә еилазаара ахаҭарнакцәа. Дара ԥшьышықәса ҵуеит Аԥсны аус руеижьҭеи, аха иахьа уажәраанӡа аофис рымамызт. Асида Адлеиԥҳа зныкымкәа иазгәалҭеит, ашьақарчымазаратә еилазаара ахатә офис ахьамамыз еснагь лгәы ишыҵхоз, гәазыҳәарасгьы ишлымаз, иаарласны уи апроблема аԥырҟәҟәаара. Аҿар рцентр аартра иалахәыз Гагра араион Ахадара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Хана Гәынԥҳа иазгәалҭеит, ари аклуб аҿы зҵаара хаданы иқәгыларц шахәҭоу ахатәы бызшәа аиқәырхара. Аԥсуа ҳәынҭқарреи аԥсуа жәлари аԥеиԥш рымам ҳәа зҳәо срыдгылаӡом, избанзар, хаҭала сара аҿар аус рыдызулоит, издыруеит, схатә ԥышәа иснарбоит аԥсуа ҿар аԥеиԥш бзиа шрымоу, ииашоу аҿырԥшы дҳарбар. Иахьа иааҳарту ацентр аҿы аԥсуа бызшәа, аԥсуа традициа, аԥсуа культура апропаганда аиур, ари ада аԥсуа ҳәынҭқарра ргылашьа мҩа шамам ҳҿар ргәаҿынӡа, рхаҿынӡа иҳазнагар, абри хырхарҭа хадас ишьҭышәхыр, убысҟан шәара шәнап иану аус зегьы нагӡахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Хана Гәынԥҳа иара убас дазааҭгылан илҳәеит, Аԥсны ашьақарчымазаратә еилазаара аусура аиҿкаашьа акыр шаҵанакуа араион аҿы еиԥш анҭыҵгьы. Ҳтәыла ауааԥсыра рыбжьара ашьақарчымазара зцәа иалоу рхыԥхьаӡара есышықәса иацлоит. Абраҟа аҳақьымцәа иҟарҵоит ихадоу абжьгарақәа, лассы-лассы шәхы гәашәҭаларц, ачымазара шәцәа иалоу иаламу аилкааразы. Иахьа инаркны абас еиԥш иҟоу аофис ҳамоуп, ашьақарчымазара змоу ауаа иахьҳадҵало. аҭаацәалара ахьрылшо, еиуеиԥшым аусқәа ахьымҩаԥааго, уи ҳара ҳзыҳәан гәадуроуп. Иахьарнахыс агәаҳәара змоу иҳадҵааларц, иааирц, иҳаҿцәажәарц зҭаху Гагра ақалақь абас еиԥш иҟоу офис ааҳартит. Зегьы бзиала шәаабеит. Аҿар рцентр Коннект Аԥсны ашьақар чымазаратә еилазаарагьы иаҭыԥны иҟалеит. Ацентр аартуп Борис Кьахьыр-иԥа ихьӡ зху Гагратәи агуманитартә ааглыхратә техникум ахыбраҟны. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Ҭемыр Ақаҩба, адырраҭара «Сабшалазы». Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьазы. Сара, Фатима Гергиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Иаҳҭахуп шәыҟазарц ҳканал аҿы.